Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian Sirah Nabawiyah menggunakan kitab Khulasah Nurul Yaqin juz 3. Kita lanjutkan. Kita memasuki halaman 13 nih. Ad-Darsus Tsaminu. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Darsus Tsaminu, halaman 13. Utai pelajaran ke-8 iku bad'u ghazwil Fursi, mulaine menyerang Persia. Kanat wis ana apa Daulatul Fursi, negara Persia iku tahkumu memerintah menguasai apa Daulatul Fursi Farisa ing Persia wal Iraq lan Irak. Wa ma lan negara-negara yujawiru kang jejeri apa ma huma ing Faris lan Irak, Persia lan Irak. Mimbila dil Arabi, saya negara-negara Arab. Persia itu termasuk Iran, Irak itu dulu dikuasai oleh negara namanya Persia. Wa fi sanati tsaniyata asyrata, mongko ing dalam tahun 12 minal hijrati sang hijrah, jahaza wis nyiapake sapa Abu Bakrin jaisan ing sebuah pasukan tahta qiyadati Khalid bin Walid, di bawah kepemimpinan Khalid bin Walid. Wa amara lan perintah ana sapa Abu Bakar hu ing Khalid bin Walid bi fathil Ubullah, kelawan menguasai daerah Ubullah, Nah ini termasuk Ubullah, ini termasuk benteng, pura ada bentengnya yang miliknya Persia itu. Min janubil Iraqi, saking selatan Irak. Wa jahazalan nyiapake ngono sapa Abu Bakar jaisan akhara ing pasukan lain tahta qiyadati Iyadh bin Ghunmin, di bawah kepemimpinan Iyadh bin Ghunm. Wa amaran perintah ngono sapa Abu Bakar hu ing Iyadh bin Ghunm bi fathil Musabbakhi, kelawan menguasai Musabbakh, kota Musabbakh. Min shimalil Iraqi, saking apa jenenge arah utarane Irak. Falamma wasala, mongko semangsane wis tumeka sapa Khalid bin Walid mau sudah sampai hududal Iraqi ing batas-batas Irak. Kataba mongko nulis surat sapa Khalid ila Hurmuz, maring Hurmuz, Amil Fursi, yang jadi gubernur Persia, bil Ubulati, ing dalam kota Ubullah mau yang ada benteng besarnya itu. Yo kaget Hurmuz ini. Islam itu lagi pada masa Abu Bakar itu isih dianggap kecil. Kok
wis wani kirim pasukan yang Persia dipimpin Khalid bin Walid sing untuk sebelah selatan dan langsung berhadapan dengan benteng Persia yang besar. Kemudian yang sebelah utaranya diserahkan untuk dipimpin oleh Iyad bin Ghunem. Lah iki sing Khalid iki ora ben-ben langsung ngirimi surat sik kepada Hurmuz, gubernur Ubullah. Aslim taslam. Aslim mlebu Islam sira, kamu mlebu Islam aja. Taslam mongko selamat sapa sira. Dah masuk Islam aja, selesai urusan. Awid fa utawa bayar sira al-jizyata ing pajak. Kalau ndak mau masuk Islam yo di bawah kekuasaan pemerintahan Islam di Madinah, kamu bayar pajak. Wa illa lamun ora gelem mlebu Islam, ora gelem bayar pajak, tidak mengakui pusat pemerintahan di Madinah, fala talumanna, mongko aja mencela sapa, mongko aja mencela temen sapa sira, jangan kau salahkan, katakan gitu. Illa nafsaka, kecuali dirimu sendiri. Wah, ngancam niki. Ya jangan salahkan kecuali dirimu sendiri, nak kamu ndak gelem mlebu Islam, gak gelem bayar pajak. Lah Khalid itu dalam suratnya meden-meden iki, faqad jitu. Maka temen wis nekani sapa ingsun ka ing sampean. Jaa niku, jitu kan saka jaa. Itu fi'il yang double gardan. Dua, bisa menjadi fi'il lazim, bisa menjadi fi'il muta'addi. Nah, fi'il lazim hanya memiliki fa'il. Kalau fi'il muta'addi memiliki fa'il dan sekaligus maf'ul. Kadang berlaku lazim, kadang berlaku muta'addi. Ada, tapi jumlahnya sedikit. Seperti ja'a itu. Nah, ja'a yang berupa fi'il lazim, ya maknanya ini teko ngono wae. Nak jituka nekani. Sing nak kapan apa fi'il muta'addi. Mula faqad jituka. Maka temen wis nekani sapa ingsun ka ing sliramu. Biqaumin kelawan nggawa kaum. Ini saya bawa pasukan nih. Pasukan kami itu ora ben-ben. Yuhibbuna, kang padha mencintai sapa kaum al mauta ing kematian. Mereka senang mati. Karena cita-cita mereka untuk mati syahid. Kama tuhibbuna, hale kaya oleh padha mencintai sapa kalian al hayata ing kehidupan. Kalau kalian kan sukanya hidup. Kaum yang saya bawa ini hidup mau, mati juga mau. Asal matinya mati syahid. Wah, dapat surat seperti ini, padahal Hurmuz itu gubernur sekaligus panglima perang untuk benteng di Ubullah mau. Ya merasa terhina. Ini negara kecil, Madinah, kok wani arep menyak. Negara sebesar kami, Persia. Dan Hurmuz kan bagian dari Persia dan menguasai wilayah yang dianggap penting sampai ada bentengnya besar. Walamma tasallama, monggo semangsa wis nampa sapa Hurmuz. Kitab Khalidin ing surate Khalid mau. Wah, langsung membuat rapat darurat dengan para perwira-perwira tinggi. Apa yang harus kita lakukan ini? Kita harus mendahului. Kita harus bagaimana bisa menempatkan diri kita di tempat yang enak ketika mereka nanti masuk menyerang kita. Kuasai daerah yang ada airnya. Sehingga nanti pasukan musuh kalau kekurangan air akan kebingungan. Wah, jagoan juga di ahli strategi perang ya Hurmuz. Sabak ngomong kondisi sapa Hurmuz hu ing Khalid ilal ma'i maring daerah sing ana banyune. Kita kuasai air karena perang itu kan tidak hanya sehari, berhari-hari dan membutuhkan air yang banyak untuk minum,
Belum kalau orang Islam untuk wudhu dan sebagainya. Kalau kita kuasai daerah air lebih dulu, kita perang, siapkan untuk berapa hari, pasukan musuh akan lemah dengan sendirinya karena kekurangan air. Ini jagoan ini, Hormuz ini ternyata. Mulanya sing dipasang Sayyidina Abu Bakar untuk melawan Hormuz ini, yang jagoan itu ya Khalid. Ki kudune sing iso ngatani, iso ngalahke Hormuz iki ya kudu Khalid bin Walid. Jadi pilihan yang memilih Khalid adalah Abu Bakar. Abu Bakar juga cerdas berarti. Kudu dipaske toh. Kudu ngawur, masang orang juga pas pada tempatnya. Khalid tidak takut. Dalam sejarahnya Khalid itu nak perang mesti menang apa mereka. Ini jenis apa ya Khalid ini? Ya. Uang nak maju perang mesti menang Khalid. Illa satu tok ketika ronde pertama daripada perang Uhud. Makanya dia sampai masuk Islam. Ini luar biasa. Fataqaddama mongko nuli maju sapa Khalidun, tentu dengan pasukannya, wis tetep nekat maju. Wa nasyaba lan apa jenenge campuh apa al-qital peperangan, perang besar terjadi. Tapi Khalid pinter. Hormuz itu kan orangnya berangasan. Nak ditantang orang kuat ini. Tantang Khalid. Sudah daripada banyak yang mati di antara pasukan kita. Kamu aja tanding dengan saya. Sing kalah ya kudu kalah, sak pasukannya mundur. Tantang mbek Khalid ngono. Hormuz iki rumangsa jagoan. Wong emosinan ditantang Khalid ora kuat ini. Memangnya takut gue. Carane saiki ngene. Maju, berhasil Khalid. Hormuz rumangsa wis jagoan toh. Jagoan wong Persia. Musuh Khalid. Khalid bin Walid itu sejak kecil. Wis jagoan, gulat. Sing wong sing luwih gedhe timbang dekne luwih tuwa, buanting tiba kabeh. Wong iki bisa bayangi kaya ngopo. Semua persenjataan bisa, tangan kosong bisa. Ya Khalid, otaknya cerdas sekalian. Dipancing Hormuz mau. Yo fatabaroza lan jadi perang tanding. Sapa Al-Khosmani, dua orang yang bermusuh mau. Fahtadona mongko bisa mengalahkan sapa Khalidun Hormuz. Hormuz bisa dikualake karo Khalid. Wa qatalalan mateni sapa Khalid ora ben-ben hu ing Hormuz. Bareng kaya ngono pasukane mocar-macir ta otomatis wong panglimane wis mati. Wa kasaran memecah sapa Khalid jundahu ing pasukane Hormuz. Itulah Khalid bin Walid. Wonge kuat, cerdas sisan. Jadi mengambil sikap yang tepat pada saat yang tepat. Wah, badane Hormuz dikalahke. Khalid tidak tinggal diam. Wilayah-wilayah Ubullah dan sekitarnya harus dikuasai. Waduh, gitu. Sekarang kita ikuti Ad-Darsu Tasi'u. Utai pelajaran ke-9 iku futuhatu Khalid bin Walid. Kuwi Khalid ki menawa dhisik nalika mondok yo ora tau ngantuk napas ngaji ya. Mula menang anak perang ya. Ngantuk terus turu. Ya ora iso dadi Khalid ya. Jadi Khalid itu ora ngaji mesti melek. Ad-Darsu Tasi'u utai pelajaran kaping 9. Iku futuhatu Khalid bin Walid. Perluasan kemenangan Khalid bin Walid bil Irak, di daerah Irak.
Irak itu kan luas. Tidak hanya Ubullah, terus Wabe sekitarnya dihabisi semua oleh Khalid, artinya dikuasai. Lah rojone Persia mau kaget. Ono negara cilik Madinah ngirim pasukan iso ngalahno pasukane Hormuz. Seorang panglima perang yang canggih, tidak pernah terkalahkan Hormuz dan memimpin pasukan yang besar dan ada bentengnya, iso dikalahno karo Khalid, karo wong cilik sidik. Negara kecil di Madinah, kaget kan Raja Persia. Lama alima semangsane wis ngerti sapa Malikul Fursi Raja Persia biqatli Hurmuza lan terbunuhnya Hormuz. Wah, iki berarti ora kena main-main kita. Asale dekne alah terima negara cilik Madinah dipimpin Khalid pasukane ming pira to? Pirang glintir kamane dinyek ngono. Hormuz mereka bisa nekuk menghabisi mereka. Jadi urung dibantu Hormuz kuwi. Jadi wis mencukupkan dengan pasukan Hormuz yang ada di Ubullah. Tapi setelah Hormuz mati tenan, orang mati getokan. Raja Persia girap-giraben, wah iki dudu pasukan sembarangan ini. Karena bisa mengalahkan Panglima Hormuz sekaligus gubernur. Katakan gubernur jenderal Hormuz. Akhadha mongko tumandang sapa Malikul Fursi. Iku yujahizu mempersiapkan sapa Malikul Fursi. Jaisan ing pasukan ba'da jaisin sausé pasukan yang lain. Jadi membentuk beberapa divisi pasukan-pasukan. Iki ora ben-ben iki Khalid ki dengan pasukannya. Jadi tidak boleh kita memicingkan sebelah mata menghadapi pasukan dari Madinah ini. Likita lil muslimin kanggo merangi wong Islam. Tapi setiap pasukan yang dikirim oleh siapa? Oleh Malikul Fursi berhadapan dengan pasukan Khalid dihabisi, kalah ke. Pasukan lain, divisi lain masukkan, kalahkan oleh Khalid. Terus judek ke Raja Persia. Iki Khalid iki bangsane apa menungso apa dudu to kuwi. Semua pasukan sekian divisi dikirim kalah kabeh. Wa Khalidun halil ta Khalid iku yahzimu mengalahkan sapa Khalid hum ing jaisan ba'da jaisin. Wa tasurul menang sapa Khalid alaihim ngalahake jaisan ba'da jaisin. Irak dikuasai juga, tidak hanya Ubullah, wes kelenger Raja Persia. Wa makasalan manggon sapa Khalidun fil Iraqi ing dalam Irak. Sanatau wa syahrani ing setahun lan 2 wulan. Adkhala hale wis nglebokake sapa Khalid fi qulubil Fursi ing dalam atine wong-wong Persia ar-ru'ba ing rasa takut. Kuwi ora sabene kuwi. Dhisik Persia iku ora seringe tarung mbek Romawi ta. Wis biasa perang. Kita kalau menghadapi Romawi masih biasa-biasa saja. Tapi menghadapi pasukan Khalid entah ini. Jenis apa pasukan ini? Waftataha lan iso buka bedah sapa Khalid kasiron ing akeh min biladim dan negara-negarane Al-Furs. Wa minhum mongko iku di antarane Al-Furs, orang-orang Persia. Man utai wong aslama mlebu Islam sapa man. Ada yang akhirnya masuk Islam. Wa minhum lan iku di antara Al-Furs man utai wong radhiya kang suka sapa man bidaf jizyah kelawan bayar pajak. Imam mereka masuk Islam atau wa imam bayar pajak. Wa asya lan urip sapa Khalid utaman wae iku. Urip sapa man sing radhiya bidafil jizyah sing bayar pajak aman. Fi biladi dalam negara-negara man radhiya mau aminan hale aman mutmainan hale tentrem.
Sebetulnya enak kok. Orang-orang yang bayar pajak di negeri Islam itu enak. Karena apa? Dia tidak ada kewajiban untuk bela negara. Jadi kok bela negara harus ditanggung oleh pemerintahan Islam. Keamanan, bela negara, keamanan dalam negeri maupun keamanan luar negeri, harus ditanggung oleh pemerintahan Islam. Dia hanya bayar pajak tok. Dia tidak ada kewajiban zakat. Jadi ringan tau saja ini. Orang ditarik pajak itu ringan. Orang non-muslim yang ingin hidup di negara Islam asal bayar pajak ya dengan rutin sudah diperbolehkan. Dan bebas mereka menghadiri ke tempat-tempat peribadatan mereka. Sing Kristen maupun nggone di gerejane, sing maupun sing Yahudi ning nggone apa Kastile apa. Ning nggone tempat-tempat apa peribadatan mereka bebas, hanya membayar pajak tok. Wa ahamul muduni utai paling penting-pentingnya kota alatif tataha kang wis bedah wis menguasai sapa Khalid ha ing al mudun iku al khirah ora al khiyarah al khirah. Ada kota al khirah, kota besar dikuasai juga oleh Khalid bin Walid. Ya Allah, jadi Khalid itu ditugasi ngasih bonus karo sing kei tugas. Wong dene ditugasi sakjane cara Abu Bakar iso ngalahno kota Ubullah, menguasai benteng kuwi wis alhamdulillah. Ujuli karo Khalid. Ora trimo Ubullah sisan Irak disikat kabeh. Ya Allah. Kota besar Khirah diambil. Padahal itu Khirah itu minangka ibu kotane Irak menon. Asimatu Arabil Iraqi ya ibu kotane Arabe wong Irak. Wa ja'ala moko dadekake sapa Khalid ha ing Al Khirah mau didadekke makoron ing jadi panggonan sing netep lahu kanggo Khalid. Jadi tempat tinggalnya di situ. Wa markazan lan jadi markas besarnya Khalid ada di kota Khirah yang mantan ibu kota mereka. Lil juyusil islamiyati kanggo tentara-tentara Islam. Ijeh tidak cukup itu, turah waktu. Ditugasi turah waktu. Carane ujian ngono kon garap 2 jam lagi 4 jam serampung Khalid. Wah turah waktu nyikati ngalor ngidul. Jagoan tenan Khalid bin Walid. Mulane Napoleon sampai mengatakan waktu ditanya siapa gurumu dalam soal militer, guru saya Khalid bin Walid. Tapi wong Islam dhewe isin berguru pada Khalid isin. Napoleon tidak malu menyatakan guru saya adalah Khalid bin Walid. Kalau kadang-kadang wong Islam ki piye ya blereng karo wong liya menganggap hebat orang lain, nak karo koncone dhewe nyepelekno ngono. Karo tokohe dhewe disepelekno. Biasanya gitu itu, Mas. Delok tokoh-tokoh jenderal-jenderal Islam kadang-kadang nak nyepelekno. Apa ono segel mempelajari Khalid bin Walid segala strateginya, kehidupannya, cara pengelolaan pasukan kayak apa. Malah non muslim Napoleon, orang Prancis, jenderal Prancis yang malah justru saya mempelajari sampai detail dan tidak malu mengakui aku berguru pada Khalid bin Walid. Hebat ya, Napoleon tadi malu hebat. Summa sara nuli budal sapa Khalid ila shimalil Irak maring utara Irak. Masa ada. Kan shimalul Irak itu kan dipasrahke karo Pak Jenderal Iyad bin apa? Hunem ya dah. Yang dikirim oleh Abu Bakar itu, wah kono daerah sing utara kono dipimpin karo Iyad. Tapi ternyata Iyad ketoke kerepotan. Khalid dengan pasukannya berangkat ke utara, ayo dibantu Iyad. Iyad bin Hunem dibantu. Wasa ada mau dibantu.
sapa Khalid ayadhab Gunum al-Fatih ing atase bedah Shimalil Iraq. Wa kataba lan kirim surat ngono sapa Khalid ila ummalil Fursi maring gubernur-gubernur Persia. Yuhadidu hale ngancam sapa Khalid hum ing ummalil Furs, gubernur-gubernur surat kabeh diancam. Wa yunziru tegese meden-medeni sapa Khalid hum ing ummal. Nah, pasukan Khalid ini untuk petani-petani Irak itu tidak diganggu sama sekali, dilindungi petani-petani ini. Dipinter deh, cara saiki nyekel HKTI ini, petani-petani dilindungi tenanan tapi walam yata'arrad hale orang ganggu sapa Khalid fi jami'i waqa'ihi itu semua peristiwa-peristiwa Khalid dalam penyerangan itu tidak mengganggu lil fallahin maring wong-wong sing padha bertani bisuin kelan keelekan blas wong petani tidak diganggu sama sekali. Didelok tangane kok bekas kanggo macul ngono wis aman. Balkana balik ana sapa Khalid iku yu'amilu mempergauli utawa berhubungan sapa Khalid hum ing mereka fallahin birrafati dengan penuh kasih sayang. Wa yamna'u lan mencegah sapa Khalid anhum bilani fallahin aduwahum ing musuhe fallahin. Nah ana rampok-rampok tentara sing nakal memane sing ganggu petani, Khalid datang untuk membantu membela. Jadi mereka para petani akhirnya ya total berarti terkenal pasukan Khalid iki karo petani ora ganggu. Jadi petani-petani ya jadi malah gabung nih Khalid, jadi wes enak melu Khalid kuwi aman ngono. Mulane hebat strategi Khalid kuwi angel di cerdas banget wonge lah pokoknya. Padahal petani kan mayoritas cekel sehat ini. Hebat ya. Jadi bukan hanya ahli perang, itu juga ahli strategi ini. Ya, penguasaan. Walhamdulillahirabbil alamin.